Lisiate Tupou, Maʻata Fakafanua, distinguished guests, ladies and gentlemen. On behalf of ʻApifoʻou ex-students of Australia, it is an honor and privilege to be your mistress of ceremony on this special occasion. We gather here today to witness and to celebrate 160 years of the Catholic school in Tonga. My name is Pelepetua Mafita Tuela, ex-student of St. Mary's High School, 1972. Last but not the least, I would like to acknowledge the Dharug people, the traditional custodian of this land on which we held this function. I pay my respect for the elders of the past, present, and emerging. I wish you all an enjoyable evening. Thank you. Kimuʻa te tau kamata e polokalama ʻo e efiafi ni, fakahoko atu pē ha kiʻi tuʻutuʻuni fekauʻaki mo ʻetau ngāueʻaki ʻo e venue ko eni. This is a non-smoking venue. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke mama tapaka, ʻoku ʻi ai e kiʻi balcony when you walk out the lift. On your right, there is a bar on your right when you come in at the main foyer. Restroom is on your right when you walk in the door to this venue. Thank you. Te u kole heni ke kamata ʻaki ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ni haʻatau taki maasi, pea ko e maasi eni ʻo e taʻu 160. Ko ia ʻoku ou kole heni ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻo ʻAositelēlia, Tupou Lui pea mo hono hoa, ke kātaki mai ʻo taki ange e maasi, pea ʻoku ou kole atu kimoutolu kotoa pē ʻi fale ni. It's your turn ke ke kau he maasi ʻo e siupeli taʻu 160. Mālō, ʻoku ou kole heni ke tā meʻa, tā ʻi mai haʻatau foʻi fasi ʻe taha kae teuteu ʻa ʻetau maasi. March past, pea ko ia mou kātaki ʻomai homou ngaahi hoa ki heʻetau dance floor. Mālō. Kātaki mai. Come on, everyone. On the dance floor. Good morning. hotau lotu. Pea ʻoku ou kole heni ki he tauhi lahi ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Katolika ʻo ʻAositelēlia, Hafoka Pahulu, ke ne kātaki ʻo fakahoko ange ʻa e lotu tāpuaki ʻo e feohiʻanga ni, pea mo tāpuakiʻi ai pē ʻa e ʻilo pea mo e meʻatokoni. Mālō. Ke tau lotu. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻEiki, ko e ʻOtua koe ʻo e fai manavaʻofa. ʻOku fiefia maʻu pē ʻa ʻemau moʻui, ʻEiki, ke mau tuku ʻa e lāngilangi mo e fakafetaʻi, ke tuku ʻa e kolōlia kotoa pē ke ʻaʻau pē ia ʻo taʻengata. ʻEiki, ʻoku mau ʻi heni he efiafi ko eni ke tokaimaʻananga e meʻa kotoa. Ka kimuʻa ʻemau kole, ʻoku mau ʻoatu ʻa e kole fakamolemole, ko e ngaahi tōnounou ʻa ʻemau fai fatongia ki he ʻAfiona. Fakamolemoleʻi ange muʻa ʻemau ngaahi faihala, ʻEiki. Mautolu, mau vaivai pē mo e ʻuhinga ngofua. Ka ʻi he efiafi ko eni ʻoku mau kole ʻa hoʻo kalāsia, ke ne hāʻele hifo muʻa, nofoʻia ʻiate kimautolu. Fakaafeʻi ʻa e ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hifo muʻa ʻo fāʻofale ange ʻi he kātoanga ʻo e efiafi ko eni. Mau kole, ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e manatu ʻoku fai ʻe he timi ko eni, ko e ʻuhinga ko e taʻu 60 mālō ʻo e ako Katolika ʻi Tonga. Ko ia ʻoku 160. Ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia ʻi he kōmiti ko eni ke nau hanga ʻo fakamanatu ʻa e ʻaho ko eni. Ko ia ʻoku mau kole kiate koe, ʻEiki, kaungaʻi kimautolu he efiafi ko eni, pea ke mau fiefia, mau fiefia pē mo e ʻAfiona. Mau kole ai pē ʻa hoʻo melino ke nofoʻia ʻiate kimautolu he efiafi ko eni, ʻo aʻu ki he taimi te mau māvae ai mei heni. ʻOku mau kole kotoa eni ko Sēsū Kalisito, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Taaʻi mai e foʻi fasi uolosi, pea ko ia. will be serving in a minute. Pea te u kole leva heni ki he Tokoni Palesiteni ʻo e Ako Tutuku Vāhenga Niu Sauele, Fetuʻa Nikula, ke ne kātaki mai ʻo fakahoko ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. The welcoming speech will be given by the Assistant President of ʻApi Foʻou Ex-Students of Australia, Mr. Fetuʻa Nikula. Thank you. Fakafetaʻi pē ki he tauhi lelei ʻa e ʻOtua ke tau moʻui, tau aʻusia mai ai ʻa e efiafi ko eni. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau Ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni ʻo e Chapter Niu Sauele, Tupou Lui, pea mo e kōmiti. Ke talitali lelei kimoutolu ʻi he efiafi ko eni, ʻi he tuku homou taimi, ke mou meʻa mai ke fakaʻilongaʻi ʻa e taʻu 160 ʻo e ako tutuku Katolika. Fakatauange ke hāʻele hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, fakamāfanaʻi hotau loto, pea tau fiefia ʻia Kalisito. Pea kapau te tau mātuku he efiafi ko eni, ke kau pē ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau ngaahi feinga kotoa pē. Pea ʻoua naʻa hoko e ngaahi meʻa ʻoku tau lava, ʻoua naʻa hoko e ngaahi fatongia ʻoku tau maʻu, ke hikisia ai ʻa e moʻui. Kae tuku ke fakalangilangiʻi maʻu ʻaki ai pē ʻa e ʻOtua. Ko ia pē ʻa e kiʻi lea talitali ʻoku fakahoko atu meiate au. ʻA e fakafofongaʻi atu ʻa e Palesiteni Tupou Lui. Ko ia pē, mālō. Fakamālō heni ki he Tokoni Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻApi Foʻou ʻo e Vāhenga Niu Sauele, Fetuʻa Nikula, naʻa ne fakahoko ʻa e lea talitali ʻo e efiafi ni. ʻOku ou kole heni ki he tā meʻa, taaʻi mai pē haʻatau kiʻi foʻi fasi, ka holo ki he ʻilo ʻa houʻeiki. Pea ko ia ʻoku fie fakaʻaongaʻi ʻetau dance floor, you are most welcome. Mālō. Sai, ko e ʻuluaki fasi fakafiefia ʻo e efiafi ni, ʻoku ʻoatu ia ki he kolisi tutuku kotoa pē ʻo ʻApifoʻou ʻoku ʻi fale ni. Ko homou fasi eni, fiemaʻu ke mou fiefia ʻi heʻetau aʻusia e taʻu 160. ʻApifoʻou kotoa pē ʻoku ʻi fale ni, ko homou fasi eni. Taaʻi mai haʻatau foʻi fasi, ke tonu ki ai ʻa e Welcome, welcome, ʻApifoʻou students of Australia. ʻOua na ko ia, ʻoua. ʻApifoʻou kotoa pē, sanga. ʻaupito, pea ko e fasi foki ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Ka ʻoku fiefia e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ke talitali e ngaahi kolisi kotoa pē ʻoku nau ʻi heni ʻi he efiafi ni. Ko ia, ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he efiafi ko eni, ʻoku ʻikai ko ha Kolisi Tutuku ʻo e Katolika, ko homou fasi eni. Queen Sālote, Toloa, Tahasa, Tupou College, Liahona, Saint Andrews, Tailulu, ko homou fasi eni. Talitali fiefia he ex-student ʻo ʻApifoʻou kimoutolu ki heʻetau dance floor. Come on, hit me right. You think me come fi done? All me have to do is send for the new gun. Anything test. We just fly off, just the head. Come on, everyone, on the dance floor. I don't understand one thing when Fakamālō atu kimoutolu kotoa pē, mou ʻi heni he efiafi ni, ko hoʻomou ʻofa fakatokoua mai ki ʻApifoʻou. Mālō ʻaupito pea ko eni kuo lava hono talitali lelei kimoutolu ʻe he Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ki he efiafi ni. Te u kole leva ʻi he faingamālie ko eni, ko ʻetau guest speaker ko ia ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko ia ʻe he palesiteni ko ia ʻo e ngaahi ako tutuku Katolika Tonga ʻo ʻAositelēlia, ʻa ia ko Toketā Taliaʻuli Afeaki. Our guest speaker for this evening, representing all the Catholic schools of Tonga in Australia, ex-student of ʻApifoʻou, Doctor Taliaʻuli Afeaki. Please give him a big hand. Thank you. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi haʻafanga ni. ʻE tapu ki he Taʻahine Pātaloni ʻo e ngaahi ako tutuku Katolika, Taʻahine Pilinisesi Angelica Lātūfuipeka Tukuʻaho. ʻE fakatapu ki he tangataʻeiki Kātinali, ʻe Paini Mafi, ʻa foki e kau taki ʻo e Siasi Katolika. Fakatapu atu ki he houʻeiki ʻoku meʻa, maʻata kau mai kau fakalangilangi ʻoku nau ʻi heni he efiafi ni. Faifekau, ʻa Motupalu, ʻa mai tauhi lahi, ʻa Fokapahulu, ʻa mai hono hoa. ʻA pehē foki kau fakalangilangi, tau kau fakataha he efiafi ni. Fakatapu atu ki he Palesiteni Kolisi ʻApifoʻou, Tupou Lui, ʻa mai hono hoa, ʻa pehē foki tokoni, Fetuani Kula, ʻa mai Cecilia Kula. ʻA pehē foki kau palesiteni ʻo e kau ako tutuku kotoa pē ʻa e Katolika, ʻoku tau lōnuku fakataha mo kimoutolu, Takuilau, Petelo Sanele, Sangata Malia, Sangata Soane, ʻAho Panilolo, Sangata Sosefo Business College, ʻa pehē foki Sangata Sosefo Community College ki Haʻapai, ʻa pehē foki ki he ngaahi feituʻu kehekehe ʻoku ʻi ai e langa ʻo e ako Katolika ʻi Tonga, Montfort. ʻA ia te u fakatapu mavahe eni ki he tangataʻeiki faifekau, ʻAlamoti Taumoepeau, mai tēpile ako tutuku ko ia ʻa Tonga High School. ʻOku ʻi heni foki pea mo e kau palesiteni kehekehe ʻo e ngaahi ako tutuku kehekehe ʻoku tau kau fakataha ʻi he efiafi ni, ʻi he fakamanatu pea mo e feʻiloakiʻanga ko eni. Tau taha pē ʻi he lotu, ʻi he ʻofa, pea mo e anga ʻo e vaevae ʻo e ngaahi fatongia kehekehe. ʻI fie kau fakataha heni pea mo e kaungā ako, kaungā maheni, ʻa ʻomai kimoutolu kau ʻaʻahi ʻoku tau ʻi heni fakataha he efiafi ni. ʻOku tau mavahe heni kia Fonua Mafi, ko e faihiva lahi ʻa e Siasi, ʻa ʻomai hono hoa, tau kau fakataha he efiafi ni. ʻE fiefia pea mo e maʻalali ʻoku tau ʻi ai he efiafi ni. ʻOku ou tuʻu pē au ia heni ko e fakafofonga. ʻOku ʻikai ke u feʻunga au, pea mo taau, ke u fai hano aoao ʻa e ngaahi makatuʻu kuo tuʻu ʻi he hisitōlia ʻe taʻu ʻe 160 ko eni ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ni. ʻOku fai ai ʻa e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito he kau holomuʻa ʻi he Siasi, ʻi he fonua pea mo e houʻeiki, pea mo ʻetau ngaahi tupuʻanga fakafāmili, fakanofo, kau mai e kaungā ako. ʻOku tau tuʻu heni ko e salute kiate kinautolu ʻi he ngaahi ngāue naʻa nau fai, ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. Tau mātā foki he hisitōlia ʻa ʻa e fonongaʻanga pea mo e māliuliu ʻo e taimi. Naʻe kamata ʻi he ngaahi tohi Noa ʻo fai mai ki hono ʻomai ʻo e maama, pea mo hono fakafolau mai ʻo e sivilaise ki hotau ngaahi potu tahi ki ʻŌsenia. Pea ʻoku teʻeki ke liliu ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻi hono ngaahi makatuku. Ko hono ʻomai pē ia ʻo e maama fakaʻotua ʻi he ʻofa pea mo e līʻoa ʻoku tau mātā ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ʻoku lahi pea mo hono ʻū fakamatala ʻo e ngaahi ʻū fakalakalaka. Ka ki he motuʻa ni ʻoku ou tui ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻa e siate folau ia, ʻa e māʻoniʻoni, ʻa e finangalo ʻa e ʻOtua ʻoku vaka mai ʻi he siasi, pea mo e hisitōlia e moʻui ʻa e tangata talu mei tuai. Pea kuo ʻosi māʻopoʻopo pē ia ʻiate ia pē ʻa e tupuʻanga ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau monūʻia pē kitautolu, pea tau lau, ʻoku tau kau ʻi he maama ko ia, ʻa hono foaki mai ʻi he toʻutangata kimuʻa ʻo aʻu mai ki he toʻutangata ko eni. ʻOku ou tuʻu heni ke fakafofonga e fakaʻapaʻapa ki ai, ki he kau tangataʻeiki naʻa nau ʻomai ʻa e ako, ʻa e kau faifekau, ʻa e kau ʻepikopō, ʻa e kau faiako, mo kinautolu kotoa pē naʻa nau kau ʻi hono ʻomai ʻo e maama ko eni ko e maama fakaʻotua. Naʻe ʻikai ke ngata pē ia ʻi he maama fakapoto fakaʻatamai, ka naʻe ʻi loto ai ʻaupito ʻaupito ʻa e ʻofa fakaʻotua ʻi hono foaki ʻa e faʻahinga maama ko ia. ʻOku lea pē ki ai ʻa e tohi ia ko e maama fakaʻotua ia, fakahotau moʻuiʻanga ia. He naʻa tau kamata pē he fakapoʻuli, ka naʻe ʻomai e maama ko ia ʻo tau hulungia ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi he ngaahi tāpuaki pea mo e monūʻia ʻoku tau lave ai. ʻOku hā pē ia he ngaahi fonongaʻanga ʻa kitautolu ko ē ʻoku vaivai ʻetau pipiki ki ai, te tau ʻilo pē ʻa hotau vaivaiʻanga. ʻIkai ngata pē ia he moʻui ʻa e sino ʻi heʻene tōnounou, ʻoku toe ʻamu ange e tōmui e ʻatamai ʻo ngāvaivai ai ʻa e tupu ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā e kaungā fononga, pea ʻoku tau tōmui ai. ʻI he tuʻu ko ia fakahisitōlia, ʻoku tau sio pē ki he ʻunu ko ia e taimi. Pea ʻoku moʻoni pē ʻa e ngaahi talanoa kehekehe ko ia ʻoku tau sio ki ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku tautolu pē ia foʻui, pe ʻoku tautolu pē ia e vaivai, ke tau kaungā kumi ki ai, pea tau kaungā fakamoʻoni ki ai, ka ko e meʻa mahuʻinga taha ke tau moʻui ʻaki ʻa e ngaahi talanoa ko ia, he ʻoku kei tuʻuloa pē ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻE motuʻa ni, tapu pē pea mo e haofanga, ko ʻeku taʻu eni ʻe mahalo ʻe 56 pe 57, ʻeku mamaʻo ʻaku mei he ʻapiako. Naʻe pē ki Falemaka ai ʻi ʻApifoʻou he kelekele naʻe ui ko e Peato. Ko e Peato ko e kiʻi fale siʻisiʻi ʻaupito. Pea aʻu ha toko 30 ia ʻo hao ʻi loto pe ʻikai. Ko siʻomau moʻuiʻanga eni he vaheua senituli kuo hili. He fai ki ai e kumi ko ia ʻo e ivi. E vaivai fakaʻatamai, e vaivai fakalaumālie, ʻa e fiekaia ʻa e sino ki he ngaahi ʻū meʻa kehekehe, pea ʻoku te hū ki he kiʻi loki ko eni, ʻo maʻu mei ai ʻa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ou talanoa ki ai. Naʻa mau hū atu kimautolu ki ai kuo ʻosi fai pē hono fakataukei kinautolu naʻa nau ʻomai ʻa e ngaahi ʻū talanoa ko ia. Pea mo e ngaahi ivi ko ia ʻoku maʻu, ʻa eni ʻoku tau sio ki ai ko hono ngaahi ola ia, ʻoku haʻu mei he toʻutangata ki he toʻutangata, he ʻikai ke u toe fakalōloa, he mou ʻosi meaʻi pē kimoutolu ia e fononga. Naʻe ʻikai ke ngata pē ia ʻi he Katolika. Naʻe ʻomai ʻi he Siasi Uēsiliana ʻa e ivi tatau pē. Pea ʻomai mo e ngaahi siasi naʻe fakafou ʻi he maama ko eni, pea kuo tupulaki ia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ka ʻoku mate pē ia ki he motuʻa ni, ki he meʻa tatau pē, ko e monūʻia fakalangi pē ia ʻoku tau tofuhia ai. Naʻe tangataʻeiki ʻiloa ko Francis Collins, ko e tangataʻeiki ko eni, ko e ʻatamai ia ʻa e kau toketā ʻo e kuonga kimui ni. ʻA e fielau pē naʻe toʻo ʻe he palesiteni ʻe tolu ʻo ʻAmelika ʻo ne ngāueʻaki e tangataʻeiki ko eni ki he kau advisor lahi taha ia ʻi ʻAmelika. Ko Francis Collins ko hono malaʻe ʻa e DNA, ʻoku ne lava ia ʻi hono ʻatamai pē ʻo sipela ʻa e laumano ko ia ʻa e DNA ʻi hono ʻatamai, pea ko e huituʻa ia e moʻui ʻa e sino. Pea naʻe sītuʻa atu mei he kiʻi fineʻeiki heʻene ʻaʻahi heʻene mahaki, pea ko ʻene sītuʻa pea naʻe pehē ange he kiʻi fineʻeiki ko eni, "Doctor, what do you believe?" Ko e hā e meʻa ʻoku ke tui ki ai? He ko e fineʻeiki ko eni naʻe meimei mole ʻene moʻui ʻana, pea naʻe tuʻu mole ʻene moʻui ia, pea naʻe ʻohovale e tangataʻeiki ko eni ʻi he moʻui ʻa e fefine ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha tali ia ki ai. Naʻe foki e tangata ni ʻo ne hanga ʻo vakili ʻa e DNA ʻo e sino ʻo e tangata, hūfanga he fakatapu. Pea aʻu mai ki heʻene talaloto, tā ko e saienisi ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e meʻa ko ia. ʻOku ʻi ai e meʻa ko ia, ʻa e hā, ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku mahuʻinga ʻi he tau ako ʻo e ʻaho ni, ki he ʻapifoʻou ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa e fānau iiki, ke nau pukepuke, pukepuke ʻa fufula ʻa e maama ko ia, ʻoku ʻikai ko e maama fakaʻatamai ʻataʻatā pē, ka ʻoku ʻi ai ʻa e maama fakaʻotua ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. He ʻoku ʻalu ʻi he kuonga ni ʻa e saienisi ʻo fakamoʻoni ki ai. ʻA e meʻa ko eni ʻoku pehē ʻi he kuonga ni ʻoku ʻikai ko e meʻa moʻoni ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻOtua ia, ko e ʻilo ena mei fē, ko e hā e meʻa foʻou ko ena ʻoku tau talanoa ki ai. Pea ʻoku ʻomai ʻo lahi faufaua ʻaupito ʻa e fakamatala, ʻo hoko ia ke ne hanga ʻo fakalolomi, ʻo kamata ke sītuʻa e faʻahinga pea ʻoku fakaloloma ki he ʻatamai, ʻo hangē ko fē ʻa e meʻa ʻoku moʻoni. ʻI Sepitema ʻaho 7, teʻeki ke lava ha māhina mei ai, kuo haʻu leva ʻa e māʻoniʻoni foʻou ko eni, ko Carlos Acutis. Ko e kiʻi tamasiʻi ko eni naʻe mole ʻene moʻui taʻu 15 pē. Ka ko hono taʻu 11, naʻe nofo e kiʻi tamasiʻi ko eni ʻo fakakaukau ki he ʻofa ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku fakafou mai ʻi he ʻEukalisia. ʻA ia ko e sino moʻoni eni ʻo Sēsū Kilisitō ʻo fai ai ʻene fakatotolo. ʻA ʻene ʻilo ai ʻa e mahuʻinga ko ia ʻo e tekinolosia pea ne ngāueʻaki ʻa e ʻinitaneti. Naʻa ne hanga ʻo fekumi ʻa e meʻa mana ʻe 150. Fakaʻuta ange. Pea ne hanga ʻo vakili kotoa ia ʻo ne tuku ki he ʻinitaneti, pea ne hanga ʻo liliu lea ki ai ʻa e lea ʻe lahi ʻaupito ki he meimei fonua ʻe 50 tupu. Pea lava pea mo e konitinēniti ʻe nima ʻo māmani ʻo ne tufa ai ʻa e ʻilo ko eni. ʻA ko ʻene pekia ia, ʻa kuo hoko ia ko e māʻoniʻoni. Ko e ngaahi ako ko ia ʻa e Katolika, ʻoku mou meaʻi, ʻoku malumalu ia ʻi he māʻoniʻoni. Pea ʻoku fakahingoa kinautolu ʻi he malumalu ʻo e kau māʻoniʻoni, ko e kau hūfanga. Ko Sangata Malia, ko Sangata Soane, Sangata Petelo Sanele, Sangata Sosefo, pea ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa ʻenau kole pea mo ʻenau tautapa ki he kau māʻoniʻoni ke nau hanga ʻo ʻomai ʻa e fakataukei ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, pea ʻoku fakatalutalu pē ia ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. He taʻu eni ʻe 160, pea ʻoku hokohoko atu. Ko e siasi ʻo e ngaahi siasi kehekehe ʻoku nau ʻi he funga vaka tatau, ʻoku nau fakamanatu pē pea mo e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e hā ʻa e tefitoʻi meʻa ʻoku mahuʻinga, ʻoku kofu kotoa pē he ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau talanoa ai, ʻa e ʻofa. Ko e fakatonulea ki he ʻofa, ko e ʻoatu kita for the good of the others. ʻA eni ʻoku tau heni ai he efiafi ni. Ko e hā ʻetau kiʻi lukuluku ʻoku maʻu, ko e hā ʻetau kiʻi meʻaʻofa ʻoku maʻu, ʻoku ʻikai ke ngata pē eni ʻi ʻApifoʻou, ʻoku kātoa pē e ngaahi kolisi tutuku. Hanga mai Takuilau he uike hoko mai, ʻoku hanga mai Sangata Sosefo, ʻoku hanga mai pea mo Petelo Sanele, ʻoku hanga mai pea mo Sangata Sosefo Haʻapai, ko e meʻa tatau pē ia. ʻOku teu mai ʻa e senituli ʻo Kuini Sālote ki he taʻu foʻou, ʻoku talanoa mai pea mo e ngaahi ʻapiako ko ē, e ngaahi meʻa kehekehe, ʻoku tau ʻi he fonua muli. Ko e meʻa pē te tau fetaulaki ai, ko e ʻofa, pea mo e līʻoa ko ia ʻoku tau ongoʻi. Ko hotau tupuʻanga ia, ko hotau tala ia, ʻoku tau fetaulaki ai ʻi he ngaahi meʻa ko eni. ʻOku ou pōpoaki atu, talamonū ki he ngaahi ngāue ʻoku fai ki he tēpile ʻo e ako tutuku, ʻiate koe ʻe Tupou Lui kae ʻumaʻā e tēpile, Fetuanikula, ko hotau ngaahi ngafa ʻo kitautolu eni. Ko kitautolu ia, ko e tokosiʻi pē ia ki he ngāueʻanga ko eni. Mei he ngaahi palani taʻu 50 ko ia ʻa e ʻapiako, kuo fakatēpileʻi mai ke tau muimui ki ai. Ko ʻetau tefitoʻi ngāue ʻa kitautolu ko e talangofua pē mo tau fakaongoongo ki taumuʻa, ko e hā e meʻa ʻoku nau tofa mai, ko e meʻa pē te tau muimui ki ai. ʻOku ʻikai ke tau ʻi heni kitautolu ia ke tau toe hanga ʻo liliu ha ngaahi meʻa. Ka ʻi ai pē ha ngaahi meʻa ʻoku tau fakakaukau ki ai, ʻoku ou tui ʻe lelei pē ia ke ʻoatu. Ka ʻoku tala pē ʻi he ʻofa, pea mo e meʻa ʻoku tau tui ki ai. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻa e ngaahi faingamālie ʻoku foaki mai, pea ʻoku ou fakamālōʻia hoʻomou lava mai he efiafi ni, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ʻataʻatā pē eni ia ʻa ʻApifoʻou pe ko e Katolika, ko e meʻa faka-ʻAositelēlia pē eni ia kitautolu, ko ʻetau maʻu pē hotau kiʻi taimi, tau kau atu, tau kau atu ki he ngaahi okooko ʻo e ngaahi fungavaka kehekehe, he ko e ʻuhinga he ko e ʻave pē ki he meʻa tatau ko eni ʻoku tau talanoa. ʻOku fakaʻofoʻofa ʻaupito ia ki he moʻui lelei ʻa e sino. ʻA e tangataʻeiki ko eni ko Richard Scolyer, ko ena naʻe maʻu ko ia ʻa e Australian of the Year he taʻu ko eni tau situʻa mei ai. Tangataʻeiki toketā ko eni, ko e mataotao eni ʻi he melanoma, naʻe ʻalu e kanisā ia mei hono sino, ʻalu ki siʻono ʻuto, hūfanga fakatapu. Pea loto leva ia ke hoko ia ko e kinipiki. ʻAi au ke fai ai e fakatotolo, pea ka mole ai ʻeku moʻui, pea mole ai, ʻe kehe pē ke ʻaonga atu ki ha kakai ʻe hoko ki ai e faingataʻa tatau. Pea tau fakaʻuta ange ki he hoko ko ia e moʻui ko ia ʻo ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga, tā ko ē ʻoku ʻi ai pē hono ʻaonga. Ko e ʻofa ʻoku anga pehē pē ia, ko e lau pē ia ʻa e folofola, pea ko e pōpoaki pē ia ʻoku tau ʻi heni ai he taʻu 60, ko e ʻofa atu kiate kimoutolu, mo e ngaahi fatongia ʻoku tau hanga atu ki ai, leveleva atu. ʻOku ou fakamālō heni kia Toketā Talia ʻUlia Feaki, fakahoko ʻa e lea ʻo e efiafi ni. Pea ko e lea ia ʻo e siupeli taʻu 160 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, ko e kamataʻanga ʻo e ngaahi ako Katolika. Kimuʻa te tau hoko atu, ʻoku ou kole heni, ʻoku ʻi ai ʻa e keke ko ia ʻo e siupeli. ʻOku ou kole heni ki he Palesiteni ʻo e Ngaahi Ako Tutuku, Toketā Talia ʻUlia Feaki, pea mo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou Fakakātoa ʻo ʻAositelēlia, Tupou Lui, ke na kātaki mai ke puhiʻi ʻa e keke ko ia ʻo e siupeli. Kole atu ki he tauhi fakafofonga, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke meʻa heni e ongo tangataʻeiki pātele, ʻe fai ʻa e fakahoko ʻa e ako fakafoʻou fakalaumālie naʻe lele ai he foʻi ʻaho ʻe tolu, pea ko ia ʻoku ʻikai ke na lava mai ʻi he ʻaho ni. Kole ki he tā meʻa ke taaʻi mai, tau happy anniversary. Kimuʻa ia pea toki puhiʻi ko eni tā. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Anniversary, dear Alex. Happy anniversary to you. One more time. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary. before you blow out the candles. Wow! Taaʻi mai ʻa e foʻi fasi ʻo e anniversary ko ia ʻa e taʻu 160. Here we go. Mālō. Kimuʻa te tau hoko atu, ʻoku ʻi ai e kiʻi telefoni heni ʻoku ʻomai. Sesilia Lotoʻaniu. Sesilia Lotoʻaniu, kātaki ko hoʻo telefoni eni mo hoʻo ʻū kaati. Ko eni ʻoku ʻi muʻa ni. ʻOku ou kole atu, ko e ʻosi ʻetau official ngāue ko ia ʻo e efiafi ni, te tau hoko atu leva ki he konga hono ua, ʻa ia ko ʻetau ngaahi entertainment. Pea ko ia kapau ʻoku ʻi ai ha toʻu ako, pe ko ha kolisi tutuku, ʻoku fiemaʻu ke fakahoko haʻane tauʻolunga, pea kātaki pē ʻo lava mai ki heni ʻo fakahoko mai, koeʻuhi kae fakahokohoko atu ʻa e ngaahi tauʻolunga ko ia. Ko e ʻuluaki entertainment ʻo e efiafi ni, ʻe fakahoko pē ia ʻe he kōmiti Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Sesilia, kātaki mai ko hoʻo koloa mei naʻe mole. Mālō. Ko ia, ko e kapau ʻoku ʻi ai haʻamou tauʻolunga, tatau pē ʻa e toʻu ako, pe ko e kolisi tutuku, kātaki ʻo fakahoko mai, koeʻuhi ke u fakahokohoko atu. Ko e ʻuluaki entertainment ʻo e efiafi ni, ko e kōmiti ia ko ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻo Niu Sauele. Ko ia ʻoku ou kole pē ke tā meʻa ʻi mai pē haʻatau kiʻi foʻi fasi, teuteu kotoa ʻetau ngaahi tauʻolunga ʻi he taimi ni, koeʻuhi ke vave pē ʻetau fakahokohoko. Mālō ʻaupito, ʻoku ou kole ke tā meʻa ʻi mai haʻatau foʻi fasi, hili ko ia pea tau hoko atu. Mālō. teuteu mai ʻetau ngaahi tauʻolunga, talitali atu Kōmiti Kolisi Tutuku ʻApifoʻou Vāhenga Niu Sauele, ko kinautolu ia te nau fakahoko ʻa e ʻuluaki fakameʻite ʻo e efiafi ni. Hili ko ia pea hoko mai ai ʻa e tauʻolunga ʻo e Dux ko ia ʻo e 1989, ko Pelenatita Feʻao Vaisuai. Ko ia ko e tauʻolunga ia ʻe ua kuo ʻosi fakahoko mai. Hoko ai pea mo e tauʻolunga ʻo e toʻu ako ko ia taʻu 197580. Mālō ʻaupito, teuteu mai e ngaahi tauʻolunga he taimi ni. Kapau ʻoku ʻi ai haʻamou tauʻolunga, pea kātaki ʻo fakahoko mai. Tau hokohoko pē ke vave, koeʻuhi kae hoko atu ʻa ʻetau fiefia ʻo e efiafi ni. Mālō, kole ki he tā meʻa ke toe tā. Mālō. Pea ko ʻetau tauʻolunga fakaava ʻo e fakameʻite ʻo e efiafi ni, fakahoko ia ʻe he Kolisi Tutuku ko ia, Kōmiti Kolisi Tutuku ʻo ʻApifoʻou, ʻa ia ko e Palesiteni eni pea mo hono tokoni, ʻo ʻoku na ʻi heni ke fakahoko ʻa e fatongia. Ko ia ko e kiʻi fefine eni ia mei he funga mohu ʻe fā ʻo e Mapuʻa Vaea, pea mo e Hala Tukutonga. Ko ia maʻu pē ʻetau fasi, pea kātaki ʻo taaʻi mai. Mālō. Fakamālō atu ki he Kōmiti Kolisi Tuku ʻApifoʻou Vahenga Niu Sauele, ʻa ia ʻoku palesiteni ai ʻa Tupou Lui, pea tokoni ki ai ʻa Fetuʻa Nikula. Fakamālō atu ki he kōmiti hono tafi malaʻe mai ki he kātoanga efiafi ni. Te tau hoko atu ki he tauʻolunga hono ua, ʻa ia ko e tauʻolunga eni, ko e taksi eni ʻo e taʻu 1989. Ko Pelenatita Feʻao Vaisuai. Ko e ongo mātuʻa, Pelenatita Feʻao. Mou manatuʻi pē ʻa e tiuta fuoloa ʻo e Kolisi ʻApifoʻou ko Tēvita Feʻao. Ko ia pea ʻoku ʻi heni ʻene fānau heni, neongo ʻoku ʻi heni, ka ʻoku fakamanatu pē ia he ʻofefine lahi ko ia ʻo Tēvita Feʻao, pea ʻoku ou kole pē ki ai ke kātaki mai. Ko ia, mālō. Hili ko ia pea ʻe hoko ai mo e toʻu ako ko ia 197580. Mālō. ʻOku ou kole fakamolemole, ka u hao atu hē. Te u ʻuluaki fakatapu heni kia Kasiana. Kia Lisiate Tupou, Maʻata Fakafanua, pea mo houʻeiki. Fakatapu atu heni ki he faifekau ʻo e Siasi Uēsiliana Valaemotu, Palu, mo Haʻalotu. Fakatapu atu ki he tauhi lahi ʻo e Siasi Katolika ʻAositelēlia, Hafoka Pahulu. Pea ʻoku ou fakatapu atu heni ki he Palesiteni ʻo e Ako Tutuku ʻo ʻApifoʻou. Fakamolemole pē he fie mātāmuʻa e tuʻu he haʻofanga ni. Ka ʻoku ou kole ke u hūfanga pē he ʻia Malia. Ko e fie kaungā fiefia ʻa homa tehina ʻi he pō ni. Mo e fie kaungā kau ki he maʻalali, pea mo e tokoni ki he ngāue ʻa ʻApifoʻou. Ko ia ai, ko Pelenatita, ko homa tehina. Naʻe matāpule lahi ʻa Pelenatita Feʻao ʻi ʻApifoʻou ʻi he 1989, pea naʻa ne takisi ai. ʻOsi ia, naʻe hoko ʻo fakakaungātāmaki he Potungāue Polisi ʻa Tonga ʻi he taʻu ʻe 30. Pea ʻosi ia, naʻe mālōlō ʻa Pelenatita, koeʻuhi pē ko e mahaki fakaesino, ka naʻa ne mālōlō as a Deputy Police Commissioner of Tonga. Ko ia ai e fiefia ʻi he efiafi ni ke fai pē ha tokoni ki he ngāue ʻa e ʻapiako ni naʻa ne mateakiʻi. ʻIkai ke u toe fakalōloa, fakamālō atu kiate kimoutolu hoʻomou meʻa mai. Ko e kiʻi tālunga ko eni, heʻikai ngata pē ʻia Pelenatita. Ko e nātātā kotoa pē ʻoku meʻa mai ʻi he efiafi ni, ko homou taimi eni. Pea mo e fanga nonu Haʻapai Masani, ko hotau taimi eni. Kātaki pē TJ, kapau ʻoku maʻu hena e lele mei tokelau, pea ke fakamolemole ʻo taaʻi mai ke mahino ko siʻemau lele mei tokelau. Mo ia pē, mālō. Kātaki, ko e kiʻi tokoni. Kakapa homau loto ke ʻomai e māhina mo e fetuʻu. Ka neongo ia, ko e kiʻi tola pē 1000, fai ʻaki ha tokoni. Mālō. Mālō, fakamālō heni ki he fanga ika, fānau ʻo Tēvita Feʻao. ʻO e Pasifiki, ʻo e ʻAsia, Ōsitelēlia, Kafilina, ʻAtapasia, siʻi motu siʻi. Suai, pea mo e siʻi fānau ko ia ʻa Tēvita Feʻao, rest in peace, manatu melie ki he tangataʻeiki ko eni naʻe faiako he taʻu lahi ʻi ʻApifoʻou. Ko e tauʻolunga hono hoko, toʻu ako ko ia ʻo e 7580, fiemaʻu e toʻu ako ko eni ke mou kātoa ki he tafaʻaki ko ia e matapā, ke mou haʻu fakataha mei ai. Toʻu ako e 7580. ʻOku ʻi ai e meʻaʻofa kuo aʻutaki mai ki he tēpile, meia Lita Foliaki Edwards, ko e paʻanga ʻe 2000. Pasipasi ki ai. Manatu melie ʻa Lita, ko e faiako ʻi ʻApifoʻou, ako ʻi ʻApifoʻou, pea ko ia, pea mo e fāmili ko ia ʻo Lita Foliaki, ʻenau ako ʻi ʻApifoʻou ʻi Sangata Malia, pea ko ia ʻoku ʻomai e meʻaʻofa meia Lita, ko e tokoni ki he taʻu, fakamanatu e taʻu 160 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Mālō ʻaupito, pea hili ʻa e tauʻolunga ko eni hono hoko, e toʻu ako e 7580, fakahoko ai pea mo e tauʻolunga mei he ʻapiako fakapisinisi ko ia ʻo Sangata Sosefo, pe ko e Saint Joseph Business College. Te nau hoko mai nautolu ʻi he tuʻa ko eni ʻo e toʻu ako 7580. Hili ko ia ʻoku hoko mai ai e tauʻolunga, toʻu ako e 8185, pea hoko mai mei ai ʻa e tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Ko e ngaahi tauʻolunga ia kuo maau mai he taimi ni ke tau hokohoko atu ki ai. Ko ia toʻu ako e 7580, ko homou taimi eni. Mālō. Ko e THS, Tonga High School, Kolisi Tutuku Tonga High School, te nau hoko mai kinautolu ʻi he hili pē e tauʻolunga ko ia e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he ngaahi toʻu ako, kae ʻumaʻā e ngaahi kolisi ʻofa ʻi he efiafi ni. Kātaki toʻu ako e 7580, mou fakatoʻotoʻo he taimi ni, toe pē hoʻomou miniti ʻe taha. Kātaki ʻoku vave ʻetau taimi, ka ʻoku tuai hoʻomou lue. Ko ia kiʻi lue pē ke vavevave, pea mou kātaki mai leva ki loto ni. Toʻu ako eni ʻo e 7580. Taʻu ni funi naʻe fakahoko ai ʻenau taʻu siupeli koula ʻo e toʻu ako ko eni, pea ʻoku ʻomai ai ʻa e ʻofa mei he taʻahine pataloni ko ia ʻo e toʻu ako pē ko eni, ko Lady Siʻatukimoana Fakafanua Vaea. Ko e toʻu ako ia ko eni 7580. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi aofaki atu mei he haʻofanga ni, kae ʻatā ke fakahoko atu ʻa e tauʻolunga ko eni ʻa e toʻu ako 7580. ʻI he hangē ko e lau ʻa Pelepetua, naʻe kātoangaʻi homau siupeli koula ʻi he taʻu ni, pea ʻoku mau kei kātoangaʻi pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻO leva ke hoko ʻa e ʻaho 31 ʻo Tīsema ka mau toki mālōlō. Ko ia ʻoku loto fiefia ʻa e toʻu ako 7580, ʻo hangē ko e lau, fakataha mo ʻemau taʻahine pataloni, Taʻahine ko Siatukimoana Fakafanua Vaea, pea mo e Palesiteni ʻo e ʻApiako ʻApifoʻou, Taʻahine ko Polotu Paunga. Ka mau fai atu pē ha kiʻi tauʻolunga. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga ke meʻa mai pē Maʻata. Ko e kiʻi taʻahine fai fatongia pē kiate koe. ʻOku fiefia lahi. Ko e kiʻi finemui eni ʻo e toʻu ako ko eni 7580. ʻOku loto fiefia ke fai ʻemau tauʻolunga he efiafi ni. Mālō ʻaupito. Hit the music. Ko ia taʻu 19, 7580. Ko e meʻaʻofa kuo tuku ʻi he tēpile ʻi he ʻuluaki fakameʻite ʻa ia ko e Kolisi Tutuku, Kōmiti Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1345. Ko e meʻaʻofa kuo ʻomai tauʻolunga ko ia ʻa Pelenatita Feʻao Vaisuai, ko e takisi ʻo e 89, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1335. Mālō. Hoko mai e taimi ni e tauʻolunga ko ia Saint Joseph Business College. Tauʻolunga ko ia Saint Joseph Business College. Maʻu pē pea kātaki mai ki loto. Kātaki. Ko eni kuo fakahoko mai, ko e 8185 eni ia kuo maʻu kinautolu ia. ʻAi muʻa ʻenau kiʻi tauʻolunga ʻanautolu ia he taimi ni, ka nau tuʻu nautolu he pā. Ko ia, 8185, haʻu kimoutolu he taimi ni. Hili ko ia pea toki fakahoko ʻa e tauʻolunga ko ia Saint Joseph Business College, ex-student of Australia. Mālō ʻaupito MC. Hūfanga he fakatapu, kuo ʻosi fakahoko atu. Kae ʻatā ke ʻoatu ʻa e kiʻi tauʻolunga ʻa e toʻu ako 8185. ʻOatu ʻene ʻofa ʻa e maʻu palesiteni Pongia Fenukitau, pehē ki he tauhi tokoni palesiteni Malia Palu Mafi, pea pehē kia Sekelitali ʻEneti Ramsay, ʻoku nau fakafolau mai honau ngaahi ʻofa, lahi e ngaahi fatongia ʻoku nau moʻumoʻua ki ai. ʻOku mau tuʻu fakataha eni mo e tamasiʻi palesiteni Tupou Lui, pea pehē ki he sekelitali ʻa e kōmiti lahi, taʻahine ko Tatiama Mainikolo, Hehea. Ko e kiʻi sēniti ko eni, ko ʻoatu pē ke tokoni ki he ngāue ʻa e kōmiti ngāue ʻa e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Ko e taʻahine tauʻolunga, ko e taʻahine ia mei he Hala Tukutonga. Ko e kapiteni eni ʻo e 1981, sorry. Kapiteni eni ʻo e timi netipolo ʻa e Intermediate B ʻa Saint Mary's. Talamai ʻe nau, taʻahine pauʻu taha eni ʻo e toʻu. Pea kuo ʻosi meaʻi pē ʻe he taʻahine houʻeiki, taʻahine ko Maʻata Fakafanua, ʻa e taʻahine tauʻolunga. Fakafolau atu homau ʻofa ki he Kolisi ʻApifoʻou, pehē ki he ngaahi kolisi tutuku, ngaahi kolisi ʻiloa ʻo Tonga. ʻOatu ha ʻofa, tau kaungā kātoangaʻi ʻo e taʻu 160 ʻa e ako Katolika ʻi Tonga. Mālō tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Samson. Fakamālō atu ki he toʻu ako ko eni ʻo e 8185, mālō ʻaupito e ʻofa pea mo e poupou ki he feinga ko eni fakamanatu e taʻu 160. Te tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻo e toʻu ako ko ē, kātaki, ʻikai ko e toʻu ako eni. Ko e tauʻolunga eni ʻa e Kolisi Tutuku Saint Joseph Business College, ʻa ia ne fokotuʻu ia ʻi he 1970. Pea ʻoku ʻi heni pē kau fakafofonga, ka ʻoku lolotonga fai ʻa e reunion ʻa e toʻu ako, ʻa ia ko e kau paionia ia ko ia ʻo e 1970, ʻoku lolotonga fai ia ʻi Townsville ʻi he weekend ko eni. Ko ia ko e toʻu ako eni, pea ko e taʻahine sekelitali eni ʻa e ʻŌfisi Talafekau Lahi ʻo Tonga ki ʻAositelēlia. Mālō Peatalita, kuo siʻi lava mai mei he kolomuʻa ke fakahoko ʻa e tauʻolunga ko eni ʻo e toʻu ako Saint Joseph Business College. Mālō. Sekelitali ʻo e Australian High Commission ʻo Tonga ki ʻAositelēlia, Peatalita, ka ko e Kolisi Tutuku ʻo e Saint Joseph Business College. Mālō ʻaupito. Kimuʻa ke tau hoko atu ki he tauʻolunga ko eni ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote, ko e meʻaʻofa ʻo e toʻu ako 1975 80, ko e paʻanga ʻe 1230. Mālō e ʻofa. Ko e toʻu ako ko ia 1981 85, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1325. Mālō e ʻofa, pea mālō e foaki. Ko ia te tau hoko atu ki he tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Mālō. Kole pē ke u fakatulou atu. Pea ko e tala fakatapu ē kuo ʻosi hono aofaki, fakamolemole tuku muʻa ke u hao atu ai. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ni ke u fakafofonga atu ʻa e tauʻolunga māfana, pea mo e tauʻolunga fietokoni, pea mei he Kolisi Tutuku Fānau ʻa e Kuini. Mau lele mai pea mo e Palesiteni ka ko e Faifekau Vala Motupalu. Ko e langolango atu ki he makamaile kuo fakamanatu ʻi he efiafi ko eni. Fakataha mo ia mo ʻemau fakamālō atu pea mo e loto houngaʻia. Ko ia ko e ngaahi tapa kotoa pē kuo aʻu mai, ʻi he taimi kotoa pē kuo fakatangi atu ai, pea mei he fānau ʻa e Kuini. ʻOku ou laveʻi atu ko e fakaafe ʻo e efiafi ko eni, Maʻata Fakafanua, ko e Kolisi Tutuku ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Ko ia ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe moʻua, ʻApifoʻou, ko e houngaʻia pē ki he loto e fānau ʻa e Kolisi Kuini Sālote ʻi he tokoni ʻoku mou faʻa fai mai, ʻoku mau kau fakataha ai mo kimoutolu ʻi he efiafi ko eni. Ko e tekiteki ʻo e kiʻi tauʻolunga, ko e paʻanga ʻe 2000. Kole ki he DJ ke tā mai ʻa e fasi ʻa e fānau ʻa Kuini Sālote. Mālō. ʻOatu heni ʻa e fakamālō loto hounga ki he Faifekau Vala Motupalu, mālō muʻa ʻa e taki lelei ʻo e fānau Kolisi Tutuku Kuini Sālote, mālō e ʻofa pea mo e foaki, pea mālō e tokoni. Te tau hoko atu ʻi he taimi ni ki he tauʻolunga ko ia ʻo e THS, Tonga High School, ko homou taimi eni. Ka hili ʻa e tauʻolunga ko eni ʻo Tonga High School, hoko mai ʻa Tupou High School. Mālō. Tulou, tulou, tulou. Kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi fakatapu kuo ʻosi aofaki atu kimuʻa, kae talangata ʻiate au ʻa e fai ki tuʻa, kae tuku pē muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fatongia kuo fakakahoaʻaki au. Finemotuʻa fakahohaʻa, ko Sisilia Kula, ko e finemotuʻa sekelitali au ʻa e Kolisi Tutuku Tonga High School, New South Wales. Taʻahine Maʻata Fakafanua, Neongo ʻoku ou fakahā atu ko e finemotuʻa eni mei he Painimutu, ka ko e mafu e finemotuʻa ni kuo ʻosi ʻi he ʻEsitō Fitelis ia. Pea ko e tuʻu pē ke fakafofonga. Ka neongo ha meʻa ke fēfē, te u tali ange vaivai pē. Ko e fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻo Loto Sene ʻi he fakaafe māfana mai ki he Ako Māʻolunga ʻo Tonga. Pea ʻoku mau māfana neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia moʻua. Ko e ʻofa pē. Ko e ʻofa pē. Pea ko e pō ni ko ʻemau ʻi heni ʻi he feʻofaʻaki pē. Pea ko e maka fetoliʻaki. Ko ia ai ʻoku mau lele mai ʻi he efiafi ni mo e kiʻi finemotuʻa tauʻolunga ke ne fai atu ha kiʻi fakafiefia he efiafi ni, ko Peti Tupouniua. Kole atu ki he taʻahine tauʻolunga ke ke lava atu ki muʻa ki hē. Pea ko ia ai ʻoku ou kole atu ki he Kolisi Tutuku Ako Māʻolunga ʻo Tonga, ʻoua te mou toe tangutu ʻo matafaiva mai, mou lava mai ki heni. Pea ʻoku ou kole ki he DJ fakamolemole ke taaʻi mai muʻa e fasi e ʻApiako Māʻolunga Tonga, ke fai ai e fakafiefia ʻo e efiafi ko eni. ʻI ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa, mo e talamonū ki he Palesiteni, mo e kōmiti ko ia ʻo e Ako Tutuku ʻApifoʻou, ki he ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku hanga mai. ʻOfa lahi atu, leveleva e malanga kae tau. ʻOatu eni e fakamālō ki he Kolisi Tutuku ia ʻo Tonga High School, mālō muʻa e ʻofa pea mo e tokoni. Ko e lolotonga e teuteu mai ʻa e kolisi ko ia Tupou High School, ko e tauʻolunga ko ia ʻa Saint Joseph Business College, ex-student ʻo ʻAositelēlia, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1000. Mālō. Ko e tauʻolunga ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 2484. Mālō e ʻofa. Mālō ʻaupito, pea te tau hoko atu ki he tauʻolunga ko ia ʻo e Kolisi Tupou High School, Kolisi Tutuku Tupou High School, pea hili ko ia, pea tau hoko leva ki Takuilau College, ex-students. Mālō. Tupou High School, ko homou taimi eni. Hili ko ia teuteu mai ʻa Takuilau. Ka ʻoku toe ʻi ai ha tauʻolunga māfana, pea fakahoko mai, kapau leva ʻikai, pea te tau hoko atu ki heʻetau polokalama. Ko ia ko e tauʻolunga eni e Kolisi ko Tupou High School, pea hili ko ia, pea hoko mai ai ʻa Kolisi Tutuku Takuihelau. Kole mai, ko eni ʻoku teuteu ʻenau taʻahine tauʻolunga. Kole atu ki he tā meʻa, tā ʻi mai ha foʻi fasi. Kolisi Tutuku kotoa pē kuo lava ʻenau ʻofa he efiafi ni. Ko homou taimi eni. Hit the dance floor. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu he ʻofa. ʻa e matanga ʻi he efiafi ni. Ko ia lolotonga ʻenau kiʻi mālōlō atu, have a break mei heʻetau dance floor, te tau hoko atu ki he Kolisi Tutuku Tupou High School, ke fakahoko ʻenau tauʻolunga māfana ʻo e efiafi ni. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi fai atu mei muʻa ni, kae ʻatā ke mau kiʻi hū atu ai leva heni. ʻOatu e fakatapu makehe ki he Palesiteni ʻo ʻApifoʻou, Tupou Lui, pea pehē foki ki he Sekelitali, Tateama Hehea. ʻOku mau ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. ʻOku mau lele mai eni ko e fakafofonga ʻa e poate ʻo Tupou High, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻemau ongo Palesiteni, ka ʻoku mau lele mai ʻo fakafofonga ʻi he kōmiti ʻo Senē. ʻA ia ʻoku ʻi heni ʻemau ongo Palesiteni, ko Tēvita Halahala, pea mo Luisa Vaikeli. ʻOku ʻi heni foki mo ʻemau fakafofonga e poate, ko e Sekelitali Tokoni, ko Vika, pea pehē foki ki heʻemau tauhi paʻanga, ko Mele Lutui. Mau fiefia pē ke mau lele mai, ko e pehē ko e tokoni atu pē kiate kimoutolu. Neongo ʻemau masiva, ka ʻoku mau tuʻu pē ʻo fiefia atu heni. Ko ʻemau kiʻi taʻahine tāʻolunga, ko e taha pē ia ʻo e Kolisi Siʻakomoiʻanga, pea ʻoku mau fiefia. Pea hangē ko e lau, mau tuʻu pē ko e fakafofonga atu mo e fiefia, ʻoku mau ʻofa lahi atu. Ko e tekiteki ʻa Tupou High, ʻoku 1500. Mau ʻofa atu. Mālō, mālō High School. e Palesiteni, pea mo e kōmiti, kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku ʻo Tupou High School, mālō e ʻofa pea mo e tokoni. Te tau hoko atu ki he tauʻolunga fakaʻosi ʻo e efiafi ni, ko e tauʻolunga ia ʻo e Kolisi Tutuku Takuilau. Ko Takuilau foki ne fokotuʻu ʻa e Kolisi Tutuku, ʻa e Kolisi Takuilau ʻi he 1975. Pea ko e taʻu ni ʻoku hoko ai ʻenau siupeli koula. Ko ia ko e Tokonaki uike kahaʻu fakahoko ai ʻa e kātoanga mini Jubilee ʻa e Kolisi Tutuku Takuilau ʻi ʻAositelēlia ni, loto Senē, pea ʻe toki nofo e kau nofo kae folau e tokolahi ʻo e Kolisi Tutuku ia ki Tonga ke kātoangaʻi ʻa e siupeli koula ʻi Tīsema. Ko ia ko e Palesiteni eni ʻo e Kolisi Tutuku Takuilau, ʻoku pea mo e Sekelitali, tui mai pē teunga e Kolisi Takuilau. Pea te u ʻoange pē ki he Tokoni Palesiteni ke ne fakahoko atu, mālō. Kole ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo muʻaki ʻa e kātoanga maʻalali taʻu 160 Kolisi ʻApifoʻou. Fakafofonga atu ʻa e Palesiteni kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku Takuilau ʻo Senē, mau ʻi heni ke mau tuʻu tafaʻaki, ke mau kau he maʻalali ʻo e efiafi ko eni. ʻIkai ke lau e masiva, ʻikai ke lau e faingataʻa. ʻO hangē ko e fakatalanoa kuo mou fanongoa, hokosia e siupeli koula ʻi he uike kahaʻu, ko e kiʻi mini Jubilee pē ia ʻa ʻAositelēlia ni. Pea ko ia ʻoku mau ʻi heni ke mau fai ha fakameʻite, fakaholo ki he meʻa fānau ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fakalāngilangi ʻo e efiafi ko eni. Pea ko ia e talamonū mo e pōpoaki ʻofa mei he Palesiteni kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku Takuilau ʻo Senē, ʻa e ʻofa lahi. Tupou Lui kae ʻumaʻā e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou, ʻoatu mo e fakaafe ki he uike kahaʻu ke tau kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e siupeli koula he ʻapi ko Niu Kōkai. Telia naʻa mou toki fanongoa, pea pehē ko e fie uō kaikaipo. ʻIkai ke toe fakalōloa, ʻoatu ʻa e pōpoaki ʻofa ʻaki ʻa e fakameʻite ko eni ke meʻa ki ai ʻa houʻeiki kae ʻumaʻā e kau fakalāngilangi. Ko ia ʻe Kolisi Tutuku Takuilau, kae ʻumaʻā Vahe Hahake, ko hotau taimi eni. ʻOfa atu, mālō. Mālō. Fakamālō heni ki he Kolisi Tutuku Takuilau, hangē ko e fakaafe ko ia ʻa e Tokoni Palesiteni. Fakahoko ʻenau kiʻi mini Jubilee ʻi Senē ni ʻi he Tokonaki ʻo e uike kahaʻu. You are most welcome. Anyone can join. Ko ia ko e Kolisi Tutuku Takuilau ia, fakahoko ʻenau kātoanga Siupeli Koula ʻi Tīsema. Te tau hoko atu ki he toʻu ako ko ia 86 onopōni, ke nau tāpuni ai ʻa ʻetau fakameʻite ʻo e efiafi ko eni, pea mo e fiefia ʻi he makamaile taʻu 160 kuo tau aʻusia. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Tonga High School, ne feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1280. Tauʻolunga ʻa Tupou High School, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1835. Mālō e ʻofa, pea mālō e foaki. Ko ia te tau hoko atu ki he tauʻolunga fakaʻosi ko ia ʻo e efiafi ni, ko e toʻu ako ia ʻo e 86 onopōni. Ko e 86, ko e ʻosi ia ʻa Sangata Malia mo Sangata Soane, kae hoko atu ʻo ui pē e kolisi ko ʻApifoʻou. Pea ko ia, ko e toʻu ako eni ko 86 onopōni, te tau hoko atu ki ai, ke tāpuni ai e kātoanga ʻo e efiafi ni. Mālō. Maʻu pē toʻu ako 86 onopōni, pea mou kātaki mai. Kole atu, taaʻi mai ha foʻi fasi ʻe taha, ka tau toki hoko atu ki ai. Mālō. Mālō, mālō e fakaʻaongaʻi ʻetau dance floor. Ko e tauʻolunga ko ia ʻa Tupou High School, kuo fakalava mai ia ʻo paʻanga ʻe 2000. Fakamālō atu ki he Kolisi Tutuku Tupou High School. Ko e tauʻolunga ʻa e Ako Tutuku Takuilau, feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1255. Mālō. Tau hoko atu leva ki he tauʻolunga ko eni ʻo 86 onopooni. Ko e toʻu foki ko eni, te u ʻoange pē ki he tokotaha ko eni. Talamai ʻe nautolu ia ʻoku nau senituli ʻe ua kinautolu. Senituli 1986, pea kuo nau toe aʻu mai ki he senituli ko ia ʻo e taʻu 2000. Mālie, te u ʻoange ki he tokotaha ko eni ke ne fakahoko atu e tauʻolunga. Fakatulou atu. ʻOku moʻoni e lea e toʻa mei Niua. ʻOku longolongo toʻa, pea ʻoku longolongo ʻeiki, pea ʻoku longolongo lotu ʻa e Lalo Kāsia Fuakoula he pō ni. Tuku pē muʻa ke fakahoko atu e kiʻi tauʻolunga vaivai ko eni. ʻO kimautolu ko e fānau iiki taha ia ʻetau nofo fakakolisi tutuku. Ka ʻoku ʻi ai e lea ʻa e motuʻa tiuta mei ʻAtele ʻoku pehē, ko e pasipasi ʻo e taʻu ʻoku tuʻo tolu pē. Pasipasi ʻuluaki ʻi he sipoti ʻatelita, pasipasi hono ua ʻi he ʻakapulu, pasipasi hono tolu, pea ko e pasipasi mahuʻinga taha ia, pasipasi ia ʻo e sivi ʻi he ngaahi kolisi. Meʻapango, kau fāfā langilangi, hala he pasipasi ʻuluaki, hala he pasipasi hono ua, hala he pasipasi hono tolu. Ko e meʻa pē ʻoku mau ʻiloʻi ai ko e talangofua mo e fakaʻofoʻofa ko ē ʻa e fānau ʻa e 86 ki onopooni, ko e meʻa pē ʻoku ʻilo homau mata. Ka tuku pē muʻa ke mau fai atu e talangofua ki he fekau, ʻofa lahi atu. Mālō. Fakamālō ki he tauʻolunga fakaʻosi ʻo e maʻalali ʻo e efiafi ni, ʻa ia ko e toʻu ako ko ia ʻo e 86 onopooni. Ko ia te u kole heni ki he tā meʻa, taaʻi mai ha foʻi fasi, pea ko e fakaʻamu ʻe tau tuʻu kotoa fiefia. Fasi eni ʻo e Siupeli taʻu 160, ʻoku fiemaʻu e tokotaha kotoa pē, pe ko fē pē ako naʻa ke ʻi ai, ko hotau taimi eni ʻoku fiemaʻu ke tau fiefia, ke tau kātoangaʻi fiefia ʻa e ngaahi ʻofa kotoa pē kuo foaki makatuʻunga he Kolisi Tutuku ʻApifoʻou. Ko ia, tā meʻa, hit the music. Together. tā meʻa, taaʻi mai e fasi fakafiefia ko eni ki heʻetau kātoanga ai pē fakamanatu e taʻu 160. Ko e tauʻolunga fakaʻosi ko ia ʻo e efiafi ni, toʻua ko e 86 onopōni, ne feʻunga ia mo e paʻanga ʻe 1260. Mālō. Ko ia, ko e foʻi fasi ko eni te tau hoko atu ki ai. Ko ia pē naʻe haʻu pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Ko e fasi eni ia ki he ongo meʻa mali. ʻIkai ko e fasi ia ʻo e haʻu noaʻia. Fasi ko eni, ʻoku ou kole heni ki he tā meʻa taaʻi mai muʻa e fasi ko eni, kapau ʻoku ke haʻu mo ho hoa ʻofaʻanga, pea mo kātaki mai ki loto. Taaʻi mai ha foʻi fasi ko ia ʻe manatu ai ʻa e ongo mātuʻa ko eni ki heʻena taimi naʻe say yes ai. Yes, I love you. Taaʻi mai ha foʻi fasi ke toe foki e manatu ʻa e ongo meʻa mali ki he taimi ko ia naʻe say yes ai ʻa e taʻahine ki he ʻio ai e fefine ki hono hoa ʻofaʻanga. Ko ia, taaʻi mai ha foʻi fasi ko ia ʻoku fakavale loto. Mālie, ko ia. Teuteu. Teuteu. ʻOmai e hoa ki loto. Muʻa taha pē ʻa e Palesiteni Holohoa. ʻOmi e hoa ki loto. ʻosi pehē mai e hoa ia. Pehē ange mai ʻoku kei pongipongi. Ko tanga ʻikai, ʻoku ke kei pongipongi pē koe. Mālie. Ko ia, te u kole ke tā meʻa, ko e fasi ko eni, ʻoku fakaafeʻi ʻa e kolisi tutuku kotoa pē ʻo e ngaahi ako, ne nau ʻoku mou ʻi heni he efiafi ni. Ko hoʻomou fasi eni. Ko e fakamālō ia mei he kolisi tutuku ʻApifoʻou, mālō muʻa hoʻomou ʻofa pea mo e tokoni. Ko ia fasi ko eni, fasi ʻa e kolisi tutuku kotoa pē ʻo e ngaahi ako ʻi Tonga, ʻoku mou ʻi heni he efiafi ko eni. Kole atu ki he tā meʻa, taaʻi mai e foʻi fasi ko eni ʻo e ngaahi ako tutuku ʻo e ngaahi kolisi kotoa pē ʻi Tonga ʻoku nau ʻi heni. Mo e fakamālō mei he kolisi tutuku ʻApifoʻou, mālō e ʻofa. Mālō. Kātaki atu ʻo kiʻi mālōlō. Light, please. Mālō ʻaupito pea ʻi he faingamālie ko eni, te u ʻoange ai leva ʻa e lea fakamālō ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻo ʻAositelēlia, ʻikai ke ngata pē ai, ka ko e toe Palesiteni pē ia ʻo e Kolisi Tutuku ʻo e Vāhenga Niu Sauele, Tupou Lui, ke ne fakahoko e lea aofangatuku. Ka hili ko ia, ʻoku toe ʻetau houa ʻatautolu ia ʻe taha. Pea hoko atu ʻa ʻetau fiefia ʻatautolu, pea ʻatā leva ʻa e haʻofanga ko ia ʻoku fie foki atu, ka te u ʻoange e faingamālie ko eni ke fakahoko ʻa e lea fakamālō ʻe Tupou Lui, ko e Palesiteni. Mālō. Tulou. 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 Kau fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu naʻe fakahoko ʻe he MC ʻi he kamataʻanga ʻo ʻetau kātoanga ni. Tala mo kāpui, kau hūfanga he. ʻE tala naʻe fai mei Pouono ʻe ʻUluaki Fā. Kae noʻo atu ʻa e fatongia tuʻa ni he pangai ʻo e feituʻu laʻā ni ke fakafofonga ha fakamālō mo e fakafetaʻi. Tau haka he langi kuo tau, pea tau pata he laʻā kuo tuʻu, ʻa e toʻofohe ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻoku kei vilingia ʻa e fuka ʻo Tonga ʻi he tahi saute. Ko e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Fakafetaʻi. ʻOku ou fakafetaʻi. Kae toʻo e motuʻa ni ʻa e fatongia ke fakamālō. Taʻahine Maʻata Fakafanua, kae pehē kia Lisiate Tupou. ʻOku ongo ki he loto ʻo e Kolisi Tutuku ʻApifoʻou ʻi he efiafi ko eni ʻa hoʻomo meʻa mai ke fakalāngilangi e kātoanga ko eni. Pea ʻoku ngali kātoanga ai ʻa ʻApifoʻou ʻi he efiafi ni, ʻi hono kātoangaʻi ʻo e taʻu 160 ʻo e akoʻanga ni ʻi he taʻu ko eni. ʻOku ou ʻoatu ai ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni mei he toenga ʻo e Kolisi Tutuku, kae pehē ki he kau palesiteni kotoa ʻo e ngaahi toʻu ako. Kiate kimoua, ko ia ko e tuku taimi ka mo meʻa mai, ʻo ngali kātoanga ai hono kātoangaʻi ʻo e 160 ʻo e ʻapiako ni. ʻOku ou fakamālō atu ai. ʻOku ou fie fakamālō heni ki he palesiteni, kia Faifekau Valamotu Palu, pea mo e fānau ʻa e Kuini. Palesiteni Kolisi Tutuku Takuilau, Palesiteni Tonga Hai, Palesiteni Tupou Hai, mo kimoutolu kotoa pē naʻe ala nima mai, ʻo tau lavaʻi lelei ai ʻa e kātoanga ʻo e efiafi ko eni. ʻOku ou fakamālō atu ki he loto houngaʻia kiate au kae pehē kia Fetuʻanikula mo e kōmiti. ʻOku ʻikai ha lea ia ʻe feʻunga, ʻikai ha lea ia ʻe maʻu ke fakakakato ʻaki ʻa hoku fatongia. Ko au ko e motuʻa fatongia pē, motuʻa toʻo fatongia pē eni ia. ʻOku ʻikai ko ha motuʻa au ia ke u tuʻu ʻo fakalāngilangi ha meʻa. Naʻa mou fili au ke u toʻo fatongia, pea te u kei toʻo fatongia pē ʻi he meʻa kotoa pē ʻa e Kolisi Tutuku. Ko ia ai ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOatu e fakamālō ki he ope, kia Lita Foliaki. Ko ia ko e tokoni lahi naʻa ne fai mai. Neongo ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, naʻe ʻomi ʻene tokoni, ʻoku ou fakamālō atu ai kia Lita Foliaki. Fakamālō ki he MC, fakahoko polokalama lelei ʻi he efiafi ko eni, pea ʻoku tau lavaʻi lelei e polokalama, fakamālō atu ki he MC. Ko ia ai ʻoku ou ki he sola mo e vūlangi, mo e maheni, mo e ngaahi toʻu ako kotoa pē, ʻikai ke maʻu he motuʻa ni ha meʻa. Ko e koloa pē ʻa Tonga ko e fakamālō. Ko ia ai ʻoku ou kole pē ki he ʻOtua Māfimafi, ka ʻi ai ha tau ka tutuku ʻi he efiafi ko eni, tau tutuku pē mo e ʻEiki. Tuku pē ke u fakahoko atu ai pē ʻa hoʻomou ʻofa ʻi he efiafi ko eni, tauhi lahi. ʻO molemole pē, ko e fakafofonga eni ʻo Pātele ki he kātoanga ni, ʻa e tauhi lahi ko eni, Havoka Pahulu. Hoʻomou ʻofa ʻi he efiafi ni, feʻunga fakakātoa mo e paʻanga ʻe 43,120. ʻOku ou fakamālō atu ai. Ka ʻoku ou kole ai pē heni ki he tokoni tauhi lahi kia Samuela Kula, ke ne kātaki ʻo fakahoko ai pē ʻetau lotu, pea toki tukuange ke mou fiefia ai pē ki he ʻosi. Ko ia pē, mālō. Tau lotu. Ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tuku pē muʻa ke tau lotu ʻaki e kiʻi veesi folofola ko eni. Toʻo ia mei he tohi ʻa Selemaia, vahe 33, veesi 3. ʻOku pehē: Ui kiate au, pea te u fakahā kiate koe ha ngaahi meʻa lalahi. ʻOtua, ko ʻemau Tamai ʻofa ʻa e ʻAfiona, ko e lava kakato ia ʻo e feohiʻanga ʻo e efiafi ko eni. Ka ʻoku mau hanga atu kiate koe, he ko e lelei kotoa pē ʻoku tafe mei he ʻAfiona. Fakamālō ʻi he laumālie ʻo e fiefia, laumālie ʻo e feʻofoʻofani, kuo fakahā ki tuʻa ʻi he kakai ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi he efiafi ko eni, ʻOtua. Fakafetaʻi ko e kakato ʻo e taʻu ʻe 160 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Lava ai ke akoʻi ai e fānau tupu ʻo e fonua ko Tonga, ʻoku mau lave monū ai. Fakamālō ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻa Hoʻo ʻAfio, ʻOtua, fakahāhā ia ʻi he efiafi ko eni. Tamai ē, ʻoku mau kole pē muʻa hoʻo tāpuaki. Fai tāpuekina ai pē kimautolu ha loto māfana, ha loto ʻofa, ʻofa moʻoni kiate koe, fakahā ia ʻi heʻemau ngāue mo ʻemau fiefia. Tamai ē, ko e ʻamanaki eni ke mau tutuku ʻi he efiafi ko eni, ʻave kimautolu ki homau ngaahi ʻapi. ʻO ke fai tāpuekina ai pē kimautolu he ʻaho ni, ʻapongipongi ʻo fai atu, he huafa ʻo e ʻAlo ko Sēsū Kilisitō ko homau ʻEiki. Huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakamālō heni ki he Palesiteni Tupou Lui, ʻi hono fakahoko ʻa e lea aofangatuku pea mo e fakamālō ʻo e kātoanga siupeli taʻu 160 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he Tokoni Tauhi Lahi. Mālō ʻaupito hono fakahoko ʻa e lotu, Samuela Kula. Ko ia ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku teʻeki ke ʻoange ha fasi ia ʻo e kau folau mai ki loto senē ni. Ko e folau mai ʻoku kau ai ʻa Niukāsolo, ko Kenipela, ko Brisbane, ko Melipoane, ko Tonga. Ko e fasi ko eni, ʻoatu e faingamālie ko ia ko homou fasi eni. Mou kātaki mai ʻo fakaʻaongaʻi ʻetau dance floor ʻo e taʻu 160 ʻo e Kolisi ʻApifoʻou. It's your turn now. Kau folau kotoa pē. Tuku kehe pē ʻa senē ni, nofo pē ʻa senē ʻo siosio pē, ʻe tuku atu pē homou faingamālie. Ko ia. Mālō. e pā ʻe tāpuni ia in about 5 minutes from now, the bar will be closed. So if you want to order from the bar now, you might as well go there. Okay? Ko ʻetau toenga ko ia ʻetau kātoanga efiafi ni, te tau toki tāpuni pē ʻi he toe kuata ki he 12. Ko ia ko e faingamālie ko eni tuku kātoa ia ki he tā meʻa mo fiefia pē ʻi heʻetau dance floor. Mālō. This is the remix. Thank you. Let's go party, muchachos! Woo! We'll sit for a little bit.